Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 26 tarík Jun 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar ekkán beci zoruri Rohingya koumi hóbor tamam Rohingya bái boinondur muntu. Fottí eggúa manúic nizor nizor fitorotor mazé baindá ói zagói. Héttu azad ói failleyó mogor adot yían tái zagói. Zendilla eggúa manúic íbattú gadáre bicí fosón lage, híanolla bóliyaré híbaye gadáre bak sóbut goríbolla bóliyaré duniyar zedún dolil asé beggúlun tuáñr muntu dibou. Ar zodi manúic íbaye bagoré nafosón goré dé óile duniyar zedún dolil asé íin beggúlun tuñí zodi aní doódde óile íba bak de hían yárbaade íbaye honóttot kobul nogoríbou, íbaré kobul gorái nofaríba. Yíaiyó Rohingya koumor hálot héndilla óiye. Ze zalla bóli gom, ze zaré gom hoór, hítare duniyar dolil beggúlun aní doódde óileyó íba hóraf de hían ítare honódin biccác gorái nofaríba. Ar ze zibáre noforot gorér, íbaré duniyar dolil beggúlun aní doódde óileyó íba gom de hían biccác gorái nofaríba. Endilla hálotor mazé Rohingya koumor mahól héndilla boni giyé goi de. Tuñí ar zonor sáñte ehésáni goijjó de híanor ajor otúnot faiba, zetukkúnot tuñí goríbar cómot de tuáñr niyotor mazé tuñí íbar ekkán ehésáni goródde noó, ekkán tuñí tuáñr zimmadari ada goródde. Hían buzí goijjó de óile tuñí yíanor ajor zorur faiba. Hétolla kessú ehésanir bodola bura notija, ar kessú ehésanir bodola bála notija. Ehón Rohingya koumor somajor mazé hálot endilla ói giyé goi de. Manúic uggúare nizor okatottú aró ijjot diyó de óile tuñí híbar loi ducmoni goródde. Kiyólla? Behándani benosili maincé izzotor uzon boi nofaré, yían bicí bari. Yátolla tuñí íbaré ducmoni goijjó fán héndilla de. Hándani maincóre tuñí zeto nuksan goríba gorógoi, honóttor mazé íbaye tuáñr loiyaré naras noóibou, guccá noóibou, hámica wofadar tákibou. Mogor munafek, behándani, benosóli óiye de óile híbar nizor zati faidalla bóliyaré tuáñr óiti, tuáñr hándanor óiti, tuáñr guñça koumor óiti bodda dúka dibolla honóttot nobáfe. Zendilla gelde 8, 10 bosóror bútore endilla hodún Rohingya koumor bútore mahól aigiyé goi de, ziínor buraburi murobbi ókkole futir mazé kissár mazé hoitó, endilla endilla zomana aibó, ogáñth gáñth óibo, ofóñt fóñt óibo, baiddar fua fulic óibo, en hoi ziín hoitó hotá, ehón beggúlun íin ekkán ekkán sóhi Rohingya koumor bútore fazar ehónor nosóle dekér, yar age fúnileyó mogor ehónor douror nosól ókkolóre Allaye beggúlun dahár. Íin age kitafot kahanir mazé onora añára fúintam, íin ehón hákikot Allaye dehár. Ehónor nosóle hás gorí beggúlun dekér, éçe bútore bicí bálaiyó asé, ar bicí buraiyó asé. Endilla manúic asé ziín dekíbolla fúnile azzu lagitó, mogor héndilla manúic Allaye deháró, ar ziín fúnile guccáye perecaniye gaallo uñtaritó, héndilla manúic ehón ódode Rohingya koumor somajor mazé Allaye dehár. Hétolla kitafor mazé hoiyé de ze koumor bútore noforoti, borbadi, zowal aizagói, koum íbaye hámica uldha gánore sóhi buzé de, aró uldha torbiyotor uore solé de. Somajor koumor bútore lagedde zoruriyat íinore nohói, bodda bodda hóab, bodda bodda boi nofaré de hétottor gal mari, misá jútha hoóiyaré, hákikotore cúbaiyaré, ar duniyaré fotá azad goré de endilla hóab ókkol dahá, ziínor honó buniyad hákikot nái. Aró hámica uldha táke de manúic íin koumor somajor taalimor uldha, sehétor uldha, ar macarati torki, uggúa koum bone de endilla hássa hásiyot íinore cúpaiyaré forda di raké. Aró hoóde azadir mazé iín kessú zorurot noó, azadir mazé zorurot de AI ttú video banon, AI ttú photo banon, ar óiya noiya statement, óiya noiya boyan don. Iín óilde azadir hóab, iín óilde azadir road map rasta, iín loiyaré azad ói fare de hén hoói somajor bútore guñça mahól banai di féle, e koum hé halotor mazé fori zagói. Hétolla zeéñtte tuñí hókkán sáf sáf hoówa cúru goríba, hétunor mazé tin kisimor manúic tuáñr ducmon boni zaibogói. Foóila, motlobi manúic, bodda motlob loiyaré tuáñr fúañti accíl. Yar baade misá hotá, zútha hotá hoiya, yar baade munafekor alamot asé dé héndila manúic aste aste mottú dur ói zaibogói. Ar ebbar hé tiní zat híine miliyaré tuáñr bonnai, tuáñroré noiya ilzam, óiya noiya bodnam ókkol, ítara beggúlune miliyaré somajor mazé goríbou. Ehón Ruáingga koumor hálot héndila óigiyoi, zeéñtte Ruáinggar somajor mazé buzóiya zanoiya mazahabi manúic ókkolé waz goríbar somot goriboré muúntu rakíyaré hotá hoóde, goriboré sobor goríbolla, komzur, mojbur, mozlumoré sobor goríbolla hoibóu. Héçe dolil uáno fúañti loi aibóu dé, jonnotor sabi sobor. Tó bilkul hakikot, mogor uán nohoóde fúañti ze zulúm gorér, ze gorib raikké, ze mojburir fáida tulér, ze zaleme mozlum, mojbur, komzur banai félaiyé, hé zalem hítar nam dóri, hítar muúntu, hítalla buliyaré duiyór wasot nosíyotor mazé hoói nofaré. Ehón Ruáingga somaje hálot endilla óigiyoi, hétolla honó nosíyote, honó torbiyote, honó buzáiye honíkkoré asór nogorér. Foóila nizottú amol nái, yar baade ar zonoré waz nosíyot hoówa ekbare homi nái, honíkkottú aró honíkke hom noó hén hoói somajor hálot boni giyégoi. Motolob honíkkoré honíkke ehétaram gorá, ijjot gorá, ar nosíyot fúna, ar mana, iín tó sáf gorí uçí giyégoi dé giyégoi, zendila buraburiye hoitó Ruáingga koumor bútoror balair gúitta bottuánor mazé tuáne bácali giyégoi, hén hoitó hían ehón hákikot sóbut óiye. Ehón Ruáingga somajor mazé hás gorí guñça koumoré andáiye rasta dahádde, zibá raábar muúntu diyé híba andá. Zodi ze koumor raábar andá óiye dé óile, hé koum somaj íba monzil sára rastat mazé fori zagói, zendila ehón onorá añárar raábaror zoriya monzil sára rastat fori giyégoi. Hás gorí inkilabor douror mazé, inkilabor tinnán asól usul asé. Ekkán átor mazé bonduk aiccé dé óile sobor gorón, arekkán ducmonor hámica hóbor rakón, arekkán nizor uore nizor, apnar uore, hásor uore nozor rakón. Iín óilde behétor usól, mogor Ruáinggar inkilabor mazé tiníyanottú ekkáno nái. Hétolla tuáñroré hámica 24 gónta manúic ubáye nozor rakíbou, zibá tuáñr ducmon tuáñre fosón nogoré. Hétolla tamám Ruáingga bái boináin hámica húciyar tákiyo. Fúnoiya buzíya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.